Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулин те Чӑваш Республики пӗлтӗр социаллӑ тытӑмри палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Укҫа-тенкӗн 28 процентне вӗрентӳ валли уйӑрнӑ, ҫавӑн пекех социаллӑ сферӑпа сывлӑх сыхлав валли те самай тӑкакланӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтерчӗ. Унта пӗлтӗр бюджета мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Бюджет тупӑшӗ 240 миллион тенкӗ ӳснӗ, 37 миллиард та 122 миллионпа танлашнӑ. Тӑкак пайӗ вара 40 миллиард. Тупӑшӑн республика ӗҫлесе илнӗ пайӗ 4% ӳснӗ. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсассӑн укҫа-тенкӗн пысӑк калӑпӑшне ача сачӗсене ҫӗклеме тата ҫӗнетме тӑкакланӑ, сывлӑх сыхлавӗнче ФАПсем тума. Пӗлтӗр 40 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗкленӗ, программӑна малалла тӑсӗҫ. Кӑҫал та бюджета палӑртакансен умӗнче пӗр тӗллев, тӑкаксемпе тупӑшсене саплаштарса пырасси, патшалӑх кивҫенне чакарасси. Юлашки ҫулсенче Европӑран апат-ҫимӗҫ илсе кӗме чарнӑран ял хуҫалӑх тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑри агропромышленноҫ тытӑмӗ 73 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ, ӳсӗм 7%. Ҫакӑ апат-ҫимӗҫ хакне те витӗм кӳрет. Ҫӑнӑх, какай, ҫӗрулми Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионпа танлаштарсан чи йӳнни. Иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑрлӑхне туянма тата пахча ҫимӗҫ управӗсем тума субсидисем уйӑрни витӗм кӳнӗ. Пӗлтӗр ҫӗрулми тухӑҫӗ кашни гектартан 206 центнер пулнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи иккӗмӗш, Раҫҫейри улттӑмӗш кӑтарту. Анчах ӑна хамӑр республикӑрах тирпейлессине йӗркелемеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, ҫуса пӗчӗк хутаҫсене вырнаҫтармалла. Ун чухне ӑна федераци сечӗсенче сутма ансатрах пулӗччӗ. АПК тытӑмӗ наци проектне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа республикӑра 153 ферма ҫӗнетнӗ. Иртнӗ ҫул ку енӗпе ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӑрлӑх центрӗсене тата кооперативсен никӗсне ҫӗнетме укҫа пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен хӑмла ҫитӗнтерессине чӗртсе тӑратас тӗллевпе ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Халӗ ӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ.